hmasa bik ah RPV News in nan kut kan tlaih hna. Tuzarh chung thawngpang headline news ka van chim lai. A pakhatnak ah Thailand ram preschool sianginn kahnak ah minung 38 renglo an thi. A pahnihnak American thli ralkap nih ISIS lutlai pahnih an thah. A pathumnak ralhrang pawl hriamnam bawmtu company ngeitu pathum le company pakhat America nih dan a tat hna. A palinak Russia nih teinak a hmuh lai tiah Putin a chunmang Ukraine lei ah a pial cuahmah cang. A pakhatnak ah kan chim hnga dingmi cu Thailand ram ah a cangmi kong a si lai. Thailand ram nichuah lei um Mucu sianginn ah palik hlun pakhat nih minung 38 nak tlawm lo a thah hna. Ngakchia upa hliamhma tuarmi hna chung ahhin kumtling ngakchia zong an um i meithal lawng si loin namte zong in a sawh hna tiah a si. Hi kum 34 palik hlun pa hi a luan ciami June thla chungah khan sii ṭhalo a tawngthammi a si caah a rian in chuahmi a si tiah palik lei nawlngeitu nih an chim. Hi pa hi a fa zong mucu kainak ah a rak chiah tawn i Nunzia ṭha ngai dawh te cu a lo ko tiah sayamah nu nih cun a chim. Hi thil hi zei ruangah dah a tuah timi cu fiang in theih a si rih lo. Uthai Sawan Myo thahnak ahhin ngakchia 22 an i tel i kum hnih tang ngakchia tete an si hna. A cheu cu mitkuh thaw ngai in an i hngilh cuahmah lioah hi thil hi a can a si. Hliamhma a tuarmi hna cu Nongbua Lamhu khua um sizung pakhat ah an chiah dih hna. Mithat pa cu chun rawl ei caan suimilam 12:30 hrawngah meithal pakhat, pistol pakhat le namte pakhat in a rak lut i ngakchia zohkhenhtu rianngei upa pali nga hna kha a kah hmasa hna i Cu lakah pakhat cu nau pawi liomi sayamah a si tiah Jedeba Bonsam nih Reuter ah a chim. Hi mithatpa hi a rian in chuah hlan ah Police Lieutenant Colonel Duh Yi Hmuci pakhat zong a rak si bal. Methamphetamine timi zuar ruangah nilini ah court ah a kal. Hi ruang zong ahhin a si kho men tiah palik bawi pakhat nih cun a chim. Mithatpa cu Toyota motor te aa mawngh i a rak kirlei lam zongah motor cungin a kah pah thluahmah hna caah hliamhma a pumi an tam ngaingai. Mithatpa Kamrap cu amah nunnak ai lak hlanah a nupi le a fa zong inn ah a thah ta hna tiah theih a si. Thairam ahhin meithal a ngeimi cu an tam ngai ko nain atu bantuk mi bupi thahnak ti bantuk cu a um bal tuk lo tiah Reuter ah a chim. BBC News chungin lakmi a si. A pahnihnak thawngpang American ralkap hna nih ISIS hmawngkhu pakhat an thah hna a thaizing ah Syria ram chaklei kahdohnak ah American ralkap defense official pahnih an thi ve tiah theih a si. Hi thlilei raldohnak ahhin ISIS hruaitu a lu bik panga lakah aa tel vemi pakhat Syria um deputy leader Abu Ala le thongtla lei zohkhenhtu ṭuanvo ngeitu prisoner affair Abu Mu'ad al-Quantani an thi tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Hi kahdohnak cu Syria ram an suimilam caan zanlei 6:23 ah a cangmi a si. Hi kahdohnak ahcun American lei in hliamhma a pumi le a thimi an um lo. Seh thilri zong a rawkmi a um lo tiah theih a si. A pathumnak thawngpang kan chim hnga dingmi cu ralhrang pawl hriamnam bawmtu company ngeitu pathum le company pakhat American nih dan a tatnak kong a si lai. Uknak a latu ralhrang an bawmh hna tiin purhdahnak he Kawlmi pathum le company pakhat cu American nih dan a tat hna. Ralhrang pawl cu vanlawng telh in hriamnam ngahnak ding caah a bawmtu Dynasty International Company Limited le company ngeitu U Aung Mu Myint, company hmunkhat ah a dirhṭitu U Hlaing Mu Myint le company director U Myo Tisa timi pathum hna cu America nih an sipuayi phihpiak dingin dan a tat hna tiah cacawn nilini ah thanhnak ca an chuah. Kawl ralbawi pakhat a simi a fapa U Aung Mu Myint cu Kawl ralhrang hna hriamnam ngahnak ding caah missile hriamnam le vanlawng hna ram chungah a luhpitu a si caah a luanciami February 2022 ah khan EU nih dantat cang bantukin March thla chung zong ah khan British nih dan a tat bal cang. A nau a simi U Hlai Mu Myint zong hi company caah ṭuanvo latu a si bang Director U Myo Tissa cu ramdang lei hriamnam cawk le zuar a tuahmi hna he hriamnam cawk zuar tuahnak ah pehtlaihnak lei in ṭuanvo ngeitu a si tiah langhter a si. American bank lei lutlai a simi Brian Nelson nih cun Kawlram mi hna cungah harnak peknak ralhrang hna caah hriamnam a bawmchantu network hna le a miak hmuh ah a ṭuantu hna kha atu bantuk dantatnak kan tuah a si tiah a chim. American nih Kawlram palek hna le Peter Yi Wen-ci U Tan Hlaing cu minung covo an buar caah tiin American kal khawhnak lam an phihpiak hna. Nobel laksawng latu Aung San Suu Kyi le democracy lam dik kalpi dingin thimmi hruaitu hna tlaihkhih uknak latu ralhrang nih duhlonak langhtertu hna cu hremnak a tuah hna hnu in American nih atu bantukin dantatnak pakhat hnu pakhat a tuah hi a si. VOA le CNN News in lakmi a si. Russia nih teinak a hmuh lai tiah Putin a chunmang Ukraine lei ah a pial cuahmah cang. Russia President Putin nih Kremlin illegal in funtomnak ding ca i minthutnak a tuah cuahmah lioah a lak ciami hmunhma hna cu Ukraine ralkap hna nih an van lak thluahmah ṭhan. Ralram ah raltuknak cha in Russia minung hna cu a thongthong in an ram an chuahtak thluahmah. Putin le a mizumh hna nih atu ahcun denazification tiah thlen in an chim ṭhan cang. A mitcawmi zone chungah a um cang. Thil a cang cuahmahmi hi fiang tein a hmu kho lo tiah editor Anton Barbashin nih a chim. Kum 20 hlei uknak power a lak hnu nihin a kum 70 tlin ni tiang zoh tikah a hruaining hi autocratic system timi amah pumpak duhning hruaining system a hmangmi a si ko. Cuticun hi amah duhning lawng in hruainak system hi a mifim hna le intelligent pawl ṭhanchonak ding caah dawnkhantu ngai zong a si tiah ramkhel lei thiamsang pawl nih an hmuhning zong an chim. R-Politic timi company i Tayaya Stanovaya nih a chimmi cu a khuaruahmi pawl zong hi biahalnak tuah khawh a si lo. Amah hmuhning le aa kalhmi ruahnak ti bantuk thil kong a chuahpi duh lo. Cucucu a rianṭuan ning a si ko. Kremlin ah a donghnak bia a chim lio ah khan amah hmuhning cu a langhter. Cucucu zeidah a si tiah cun nitlaklei ram a ṭhawngmi Russia cu an upatmi a si i cuticun Kiev cu Moscow kuttang um ding kha a si. Putin nih aa tinhmi cu a fiang lo natein nihin ni tiang ahcun hnuchit ding cun a thinlung ah a um rih lo. Ukraine ralkap hna hmai an fon khawh lo nakhnga ralkap milu a tam khawh chung tam in thlah ding dah ti lo Plan B ngeih dawh a si lo tiah Anton Barbashin nih a hmuhning a chim. Putin nih cun atu bantuk in raltuknak hi special military operation a ti i caan tawite chungah lim dingin ai timhmi a si. Sihmanhsehlaw atu ahcun ralkap reserve pawl pumh khawmh ding caah ai hlat ngai cang i seihkuzin a lo i ṭihnung ngaimi thil lei tu ah ai chuah kho cang tiah a ti. Ukraine ralkap nih thlanglei um Kherson region cu square 2400 km ramri an lak khawh ṭhan cang tiah senior Ukraine official nih a chim. Cun nizan tini cacawn nilini ah khan European hruaitu ram 40 leng nih Paraguay ah tonnak an ngei. Hi tonnak an ngeihmi a ruang bik cu Russia nih Ukraine a dohmi duhlonak langhternak caah a si. BBC News in lakmi a si. A ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei.